أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара тӀаьхьара хилла долуш долу хутбанашкахь, АллахӀ Далла хьо везийта лело дезаш хилла долуш долу цхьацца коьрта Ӏибадаташ дуьйцуш дара вай. Вай юьххьехь элира, уггар хьалха, АллахӀ Дела хьайна реза хьо лаьаш валахь, Къуръанах тасалойла хьо аьлла. Къуръан Ӏамадарца, дешарца, цу чохь долуш долу ахькамаш довза гӀертарца, девзинчул тӀаьхьа эцу ахькамашца Ӏамал, Ӏибадат дарца, эцу ахькамаш ма боккху хьо нисвалар. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, вай элира, шолгӀа, и Далла тӀе боьдуш хилла болуш болу некъ а иза, нагахь санна хьо лоькхуш валахь, АллахӀ Дела реза хилар хьайна лоькхуш валахь, АллахӀ Дела хьехавар. ШолгӀа некъ и бу аьлла, шолгӀа бахьана и ду элира вай. Цул тӀаьхьа элира вай, бусалба вежарий, кхоалгӀаниг а хаза хилла долуш долу гӀиллакх ду аьлла. ХӀунда аьлча гӀиллакх долуш хилла волуш волу стаг иза Далла а веза-кх. ГӀиллакх доцуш хилла волуш волу стаг а латта букъа тӀехь болчу нахана ца веззал совнах, Далла а ца веза иза, Далла ца везачу оцу малайкашна а ца веза иза. Ай, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара элира вай, боданашкахь Ӏибадат дар доьалгӀаниг ду аьлла. Боданашкахь Ӏибадат дар, тахӀажжуд ламазаш дар, ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза дойла вайна и тахӀажжуд ламазаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала атта дойла вайна и тахӀажжуд ламазаш. АллахӀ Делан гергара нах, АллахӀ Делан гергара нах хилла бац шуна, боданашкахь цара Ӏибадат дар бахьана долуш бен. Цаьргахь долуш долу ийманаш дуьзна дац, ай, бусалба вежарий, боданашкахь цара АллахӀ Далла хьалха уьш хьестабалар бахьана долуш, уьш сужуде эгар бахьана долуш, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, дукхах болуш болу нах гӀопал хилла бийшина Ӏачу хенахь, АллахӀ Делаца уьш баьсса бисина дела, АллахӀ Делаца къамеле уьш буьйлина дела, АллахӀ Дала иштта базбина бу шуна уьш. Иштта делла ду шуна АллахӀ Дала цаьрга долуш долу даккхий ийманаш. Нагахь санна даккхий ийманаш вайшна дезахь, вай деш хилла долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь там хуьлуш Ӏибадат деш, хьайгахь долуш долу дуьне воккхавуьйш, ахь дика динченахь самукъадуьйлуш, хьайга ледарло яьллаченахь бӀаьрзалуш, эцу хьолехь хила ма веза бусалба стаг, хьо хила дӀахӀотта лаьаш валахь, дуьззина ийман хьо дезаш валахь, боданашкахь АллахӀ Далла Ӏибадат дойла. Тахана вай дуьйцур ду-кх. ШолгӀаниг дуьйцур ду вай, иза хӀун ду те, бусалба вежарий? ХӀара хаза хилла долуш долу дин вайга дохьуш ваийтина хилла волуш волу вайн элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и везар дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и везар лойла вайна, маттаца хилла ца Ӏаш, даггаца а, вай лелош долу массо а белхашца а. Иштта элча ву иза, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанаш юкъахь вазвинарг ву иза. АллахӀ Дала кхоьллина Делан халкъах уггар везниг ву иза. Ма чӀогӀа дукха везаш ву сийлахь волчу АллахӀ Далла. АллахӀ Дала къематде даллалц шел тӀаьхьа кхин элча вогӀур воцуш, мугӀар таӀийна ваийтина элча ву иза. Бакъдолуш, ай, бусалба вежарий, и Делан элча везар, Делан элча везар хӀора бусалба стаганна а, хӀора бусалба зудчунна а тӀехь важиб хила тӀедоьжна ду-кх. И везарий, цуьнан муьтӀахь хиларий, цуьнан суннатана тӀаьхьавазарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везачуьнга Делан элчанна тӀаьхьаваза аьлла Къуръан чохь: «قل إن كنتم تحبون الله», ай Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний, нагахь санна шу Дела везаш делахь, алий, нагахь санна шу Дела везаш делахь, «فاتبعوني», хьайна тӀаьхьа довзийла шу, алахь цаьрга. «يحببكم الله», нагахь санна уьш хьуна тӀаьхьа базахь, уьш хьуна муьтӀахь хилахь, уьш хьоьга ладугӀуш хилахь, тӀаккха шена дукха безар бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, «ويغفر لكم ذنوبكم», тӀаккха къинош гечдийр ду ша. «والله غفور رحيم», ша гечдеш, къинхетам беш верг ву, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу аятангахь, ай бусалба вежарий, вайн билгал хӀун долу? Суна Дела веза аьлла, Делан Элчан суннат Ӏаддитина хила волуш волу стаганна цуьнан Дела ца веза. ХӀунда аьлча Дела сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везачо шен Элчан муьтӀахь хилийла боху дела. Кхечу аятангахь: «إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا». Ай Мухьаммад, ша хьо ваийтина, элча а вина, хьайна тӀе бахийтина хила болуш болу, бухь болуш болчарна хьайн умматан тӀехь тоьшалла деш. Оцу кеппара оцу умматан хьайна тӀехь веза хила волуш волчунна, нисвеллачунна кхаъ боккхуш ялсаманенца. Оцу кеппара хьуна Ӏеса хила волчунна, ахь беана хила болуш болу некъан тӀехь ца веза хила волуш волчунна жоьжахатенца кхерам тосуш ваийтина ша хьо. «لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه». Цара ийман диллийта АллахӀ Деле, шега ийман цара диллархьама, хьо бакъ а вархьама, хьан лерам бархьама, хьуна накъосталла дархьама, иштта ваийтина ву-кх ша хьо. «وتسبحوه بكرة وأصيلا». Хьуьйренашций, суьйренашций а шена тасбихьаш дайта а, шена хьест балийта а. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьа а ийман диллина вац шуна, «حتى أكون», ша хиллалц, «أحب إليه», цунна дукха везаш, «من والده وولده والناس أجمعين». Шен Делла а, шен доьзалхочул а, муьлхха адамел а ша дукха везаш хиллалц, шу цхьа а ийман диллина вац шуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай бусалба вежарий, вайна муха везар-вацар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала вайх бинчу къинхетаман ваийтина хилча иза. Вайна муха везар-вацар элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала кху латта букъа тӀехь дош долу адаман къинхетам беш, уьш боданашкара серлонга баккха ваийтина, уьш тиларчун нийсонга бахархьама ваийтина и хилча. «كيف لا نحبه وهو قدوتنا والهادي إلى صراط مستقيم». Вайна муха ца веза Мухьаммад, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна некъ гойтуш, вайна массо а дика хила долуш долу масал гойтуш и хилча, вай нийса хила болуш болу некъа тӀе догӀуш верг и хилча, вай нийса хила болуш болу некъ билгал боккхуш и хилча. «كيف لا نحبه وهو صاحب الخلق العظيم». Вайна муха ца веза иза? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьаставина: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ай Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла, АллахӀ Дала хьастийна даккхий гӀиллакхаш долуш и хилча. «كيف لا نحبه», вайна муха ца веза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шен хьокъехь аьлла хилча: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك». И шайна зулам дина хила болуш болу нах, шайгара къа даьлла хила болуш болу нах, уьш хьуна тӀе а баьхкина, «فاستغفروا الله», шегара гечдар дехна, «واستغفر لهم الرسول», элчанегара, хьоьгара шайна къинтӀера бовлар дехча, «لوجدوا الله توابا رحيما». Царна каро ма вара, хьуна тӀе а веана, хьуна тӀе а баьхкина, зулам дина хила болуш болу нах, АллахӀа шегара гечдар дехна, хьо къинтӀера валар дехна, хьоьга а шайна доӀа дайтича, ша гечдина тоба цаьрга къобалдина каро ма вара царна аьлла и хилча. «كيف لا نحبه وهو صاحب الشفاعة العظمى». Вайна муха везар-вацар вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха шафаӀатан да и хилча, кхана догӀучу къематдийнахь нах дуккха шарашкахь, и хьесап дӀа ца долуш, тӀехь цхьа а бедар йоцуш, цхьа а хӀума йоцуш, когахь хӀумаш йоцуш, суннат база маьхьшар майдане дӀахӀиттина лаьттар болуш бу-кх. И де тӀех доккха долуш, и тӀех хала долуш, тӀех йовха йолуш, тӀех бӀаьрзбелла болуш, сатуьйсур ду-кх эццахь бош болчу наха, вай хир ду шуна эцу юккъехь, бусалба вежарий. Жоьжахатен чу дахийтина, хӀокхе дӀадахахьара вай Дала бохуш, оццул бӀаьрзлур долуш ду-кх вай оцу дийнахь. АллахӀ Дала дай дойла вайна и де. БӀаьрзбеллачу хенахь оцу наха вовшех къамел дийр ду-кх, вай да Адам-пайхамар тӀе а дахана, АллахӀ Делегара къематде чекхдаккха аьлла, цуьнга вай деха деза вай, цуьнга дехийта деза вай аьлла, Адамана тӀегӀур бу уьш, Адамас эр ду-кх ша а вац оцу балханна. ИбрахӀимана тӀегӀо аьлла. Цул тӀаьхьа ИбрахӀимана тӀегӀур бу уьш, АллахӀ Деле дехахьара ахь, хӀокху доккхачу Ӏазапах вай цхьа хьесап дина чекхдаккха аьлларг де. БӀаьрзбелла хир бу уьш. Цо эр ду-кх ша оцу балхана вац, Муса-пайхамарна тӀегӀо аьлла. Оцу кеппара Мусас Ӏийсана тӀегӀо эр ду-кх. Цара хӀораммо эр ду-кх шаьш оцу балхана хьакъ дац аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо эр ду-кх Мухьаммадина тӀегӀо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Цул тӀаьхьа вайн элчанна тӀегӀур бу уьш, вайн элчано эр ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ана лаха», иза АллахӀ Дала шена делларг ду иза, ша ву эцу балхана хьакъ аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха сужуде вужур ву вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала эр ду: «ИрфаӀ раъсака, ай Мухьаммад, хьалайба хьайн корта, вашфаӀ тушаффаӀ, ва сал туӀта, хӀинца хьайна шафаӀат деха, шегара ахь деха хила долчун жоп лур ду ша», аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчанна жоп делла, цул тӀаьхьа дӀадолур долуш ду-кх и хьесап, вай бусалба вежарий. لقد أكرم الله أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بصحبته. Баккъала и асхьабаш, АллахӀ Дела реза хуьлда царна, эцу АллахӀ Дала Делан элчанна уллехь уьш нисбар, церан чӀогӀа лерам бина церан. ХӀунда аьлча Делан элчанна уллехь хилла уьш, шайн шина бӀаьргаца Делан элча вайна царна, Делан элчан аз хезна царна, Делан элчано деш хила долуш долу весеташка ладоьгӀна цара. فامتلأت قلوبهم بمحبته, цундела и Делан элча оццул хаза хила долуш долу гӀиллакхаш долуш хила волу, и кӀеда-мерза къинхетаме хила волуш вайн элча шайн гуш, хезаш хиларх терра, шайн ийманаш дуьзна-кх церан Делан элча везарехь. حتى صار أحب إليهم من آبائهم وأبنائهم وأنفسهم. И тӀаккха Делан элча дукха везаш, шайн догӀмашал, шайн синошал а, шайн дай, доьзал дайша хьехош бац, оццул а дукха везна-кх царна Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьадолу масалш далор ду вай, асхьабашна Делан элча моццул дукха везаш хилла. Дийца масалш дуккха а ду шуна, бусалба вежарий. Царах цхьаъ хьалаьцча, Ад-Дасинна олуш хила волчун кӀант Зайд вуьйцур ву вай. Бадрангахь уьш тасабеллачу хенахь, цо Умайят вийна хилла, Халф олуш хилла, Халфи кӀант Умайят, цхьа Делан мостагӀа вийна хилла цо. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, уьш цхьаьна белхаш болуш, ямартло йина теш бехк бина, эццехь каравахана кхара. Караваханчу хенахь Макка дӀа а вигна, эцу Маккахь болуш болчу нахана дӀавоьхкина хьалаьцна хила волуш ара. И эцнарг мила ву аьлча, хӀокхо вийна хила волуш волу Умайяти кӀант ву-кх. Цо эцна иза. Цо эца а эцна, дуккха даьхни делла, хьа а эцна, шен дегара чӀир, шен деха чӀир эца воллуш ву иза. Иштта ТанӀим олуш хила йолуш цига меттиге дӀа а вигна, Къурайш берриге а керста нах дӀагулбелла цигахь и вен. И вуьйш хьажа. Эцарна юкъахь Абу Суфьян хилла-кх. Эцу хенахь Абу Суфьян керста хилла, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа бен ислам тӀеэцна дац цо. И вен кечвина, и вен бохкуш болуш, цо цунна тӀе а вахана аьлла-кх: «ХӀай Зайд», аьлла. «أتحب أن محمدا عندنا الآن؟» Хьуна лаьар дарий хӀинца, бакъдерг алахь шега? Хьуна лаьар дарий хӀинца Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад хӀинца хьайн меттехь а волуш, хьо а, хьайн хӀусамнанашца, хьайн доьзалшца а маьрша волуш, паргӀат волуш хила лаьар дарий хьуна аьлла. Ай, бусалба вежарий, ша вуьйш ву я хаьа цунна, къиза вуьйр ву я хаьа цунна, ша билггал вуьйр ву я хаьа цунна. Цо аьлларг хьовсийша тӀаккха. «والله», вай Делора аьлла-кх цо: «ما أحب أن محمدا الآن في مكان الذي هو فيه تصيبه شوكة». Вай Делора аьлла, Делан элча хӀокхахь-м хьов, хӀокхахь-м аша тур тоьхна вуьйр вара иза. Ша волчу, ша маьрша а волуш, и цӀахь ву иза, и ша волчехь, цуьнан къохцург хьо ца далийта, ша меттехь воьйтур ма вара ша аьлла-кх цо, бусалба вежарий. ТӀаккха Абу Суфьян цецвелира, юха а хьаьжна элира цо: «Валлахи», аьлла, цкъа а цхьа а гина ма вац шена, цкъа а адам дайна ма дац шена, Мухьаммад везаш, цуьнан накъосташца Мухьаммад везаш асхьабаш гина ма бац шена аьлла. «ما رأيت من الناس أحدا», нахалахь цхьа а гина ма вац шена, «يحب أحدا», цхьа а везаш, «كحب أصحاب محمد محمدا». Делан элчан асхьабашна вайн элча везарх терра цхьа а кхин гина вац шена аьлла. Иштта а цецваьлла хилла иза. Ай, бусалба вежарий, шен меттан муххале а хуьлуьйтур вацара цо, къохцалг а Ӏоттадалуьйтур дацара ша цуьнан, ша волчу, маьрша волчу меттигехь аьлла, иштта чӀогӀа дешнаш аьлла цо, цул тӀаьхьа вен вийна иза, АллахӀ Дала декъала войла иза. Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, ислам, цуьнан дас ислам тӀеэцначул тӀаьхьа, хазахетта цуьнан, шен дас ислам тӀеэцча, Делан элчанна тӀе а вигна, цуьнан куьг долуьйтуш аьлла, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа, вайн элча Макки чохь волчу хенахь, шен да а эцна, Делан элчанна тӀе а вахана хиллера иза. ТӀаккха цуьнан дас Абу Къухьафат хилла, цо Делан элчан куьг дӀакховдийна. Куьг дӀа а кховдийна, цуьнан бан а эцна, цуьнан ислам тӀе а оьцуш, Делан элчан куьг цо хьалаьцначу хенахь шен дас, Абу Бакр Сиддикъ вилхира, Уллехь болчара элира: «Абу Бакар, хьан дас ислам тӀе а оьцуш, Делан Элчанан киг кховдийначарна волуш ма ву хьо», аьлла. Абу Бакар Сиддикъас аьлларг хьовсийша, ша бусалба вежарий. Валлахи, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша Абу ТӀалиб чӀогӀа ислам тӀеэца лаьаш вара иза. Ша ойла еш вара, ша велхар бахьана дара, да висийла шен ден меттана, цуьнан киг кховдийна ислам тӀеоьцуш верг Абу ТӀалиб хила велира аьлла. ХӀунда аьлча Делан Элчанна самукъа дер долу дела, шен да витина а, и Абу ТӀалиб Делан Элчанна хазахетарг, цо ислам тӀеэцна делира аьлла, цуьнан волуш ма ву ша аьлла. Иштта дукха везаш хилла-кх оцу асхьабашна вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дечу хенахь, Делан Элчано шеца хӀара сахьаби ца витина, важа сахьаби ца витина, Абу Бакр Сиддикъ хаьржина цо шеца шен накъосталлина. Берриге асхьабаш дӀа а бахийтина, тӀаьххьара ара а ваьлла и шиъ. Араваьллачу хенахь дош долу дийцарш вай дийца а дийцина, оцу новкъахь дӀавоьдучу хенахь накъост вац цу кхачийна, шаьш шиъ вахара шиъ. Хьагвеллира Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара Абу Бакр Сиддикъ хьагвелла, шиъ хьагвелла хилла-кх и шиъ. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъас цхьа меттиг карабина, оцу ваха а вахана, цигахь цхьана пхьегӀан чохь шура йохьуш веара, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакховдийна, Делан Элчано и шура молуш яра, и молучу хенахь, и мел ваьллачу хенахь, дуккха а мелира цо иза, чӀогӀа хьагах волуш. Абу Бакр Сиддикъас боху тӀаккха: «فشرب النبي صلى الله عليه وسلم حتى ارتويت». Валлахи, Делан Элчано и молуш, молуш, ша вуза ма вуьзира ша аьлла. Цуьнан хьагалла дӀаяьллира, ша вуьзира-кх ша аьлла, оццул дукха везаш хилла-кх цунна иза. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, Ӏабдуллас дуьйцу, Хишам кӀант шаьш Делан Элчанца дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Ӏумар ибн Хаттаби киг хьала а лаьцна, киг хьала а лаьцна, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏумарс вайн Элчане элира: «Делан Элча, ма дукха веза шена хьо», аьлла. «ХӀай Делан Элча, чӀогӀа дукха веза шена хьо, шен са доцург дисина долу массо а хӀуманал а дукха веза шена хьо», аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «ХӀан-хӀа, хӀай Ӏумар, хьайн силла дукха веззалца хьан иман дуьзна дац хьуна». Цул тӀаьхьа Ӏумарс элира: «ХӀинца, хӀай Делан Элча, сайн силла дукха веза шена хьо», аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира цуьнга: «الآن يا عمر, хӀинца иман дуьзна-кх хьан», аьлла. Бусалба вежарий, иман дуьззина хила лаьаш волниг а шен силла Делан Элча дукха везаш хила веза-кх цунна. МуӀаз, Джабал кӀант МуӀаз, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀаьххьара дӀакхалха кӀеззиг хан йисинчу хенахь, цо вахийтина иза, Йемен махка вахийтина иза. ТӀаккха цигахь закат хьаэца, царна дин Ӏамо а цига дӀавахийтучу хенахь, и ара волчу хенахь, и говрийн тӀехь волуш, вайн Делан Элчанца агӀон тӀехь гӀаш волавелла воьдуш волуш къамел дина цаьршимма. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا معاذ», аьлла, «хӀай МуӀаз, إنك عسى أن تلقاني بعد عامي هذا», хӀокху шарал тӀаьхьа ша хьуна ца ган там бу хьуна, вай шиъ тӀаьххьара гуш хила там бу хьуна аьлла, хӀунда аьлча гена махка воьдуш ву иза, хӀинца санна сиха дӀаса а вогӀуш хьал ца хилла оцу хенахь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта аьлла цуьнга: «ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري», хила тарло-кх хӀокху шен маьждиге а, хӀокху шен каш тӀе а хӀоттарло хьуна хьо, элира. «فبكى معاذ», МуӀаз велхара тӀаккха, хӀунда аьлча ша Делан Элчанца дӀакхаьчна вуй хаьара цунна, шен тӀаьххьара гуш вуй хаьара цунна иза. Ай бусалба вежарий, хӀара асхьабаш, АллахӀ Дела реза хуьлийла царна, хӀокху умматехь уггар безнаш бу уьш, уггар ирсе нах бу уьш, хӀунда аьлча вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гина царна. Вайн Элчанна муьтӀахь хилла уьш, цуьнан накъостий хилла, дӀахӀиттина дела уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга дина хилла долуш долу амранаш кхочушдина цара. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьззина муьтӀахь хилла уьш, тешаме хилла уьш, ай бусалба вежарий. «قد قدموا في هذا السبيل أموالهم وأرواحهم». Делан Элчанца улле даийтина шайн даьхнаш сакхоийна цара. Шайн даьхнаш сакхоийна цара, шайн синош сакхоийна цара. Оцуьнца АллахӀ Дела реза хилла-кх оцу сахьабашна. «فماذا قدمنا حتى نقول نحن أتباع محمد؟» Ай бусалба вежарий, вай ала йиш йолчу кепара, вай Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина ду ала йиш йолчу кепара, хӀокху исламан, Делан Элчан дуьхьа, Делан Элчан суннат дуьхьа вай хӀун дина те, вай хӀун хьалхадаьккхина те? «وماذا تركنا حتى نقول نحن نحب محمدا صلى الله عليه وسلم». Вай хӀун хьалхадаьккхина те, вай ала хьакъ хила, вайн Делан Элча дукха веза аьлла. Ай бусалба вежарий, хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза кхунахь, Делан Элча дукха везаш вуй те со? Делан Элча дукха везарехь ас хӀун дина те, ас хӀун хьадитина те, ас хӀун тӀеэцна те аьлла, хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза, бакъ долуш, хӀоранна хаьа ша мила ву, шегахь ийман моццул ду. Ай бусалба вежарий, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа ислам тӀеэцна хила болуш болу, ша дукха везаш хила болуш болу нах, уьш чӀогӀа хьестина шуна, нагахь санна тахана вайн Делан элча дукха везахь, оцу хьадис юкъа нислур долу шуна. Делан элчано боху: «من أشد أمتي لي حبا». Шен умматех ша уггар чӀогӀа дукха везаш берш уьш хир бу аьлла-кх цо. «يكونون من بعدي», ша дӀавеллачул тӀаьхьа хир бу уьш аьлла. «يود أحدهم», оцу хенахь ша гина воцург ислам тӀе а ша везаш хила болуш болу уьш, цара сатуьйсур ду-кх, ша гаре сатуьйсур ду цара, шайн даьхнаш дӀаделла, шайн доьзалш дӀабелла, оццул ша везаш хир бу уьш аьлла. Цхьана дийнахь асхьабаш кхевзина Ӏаш бара Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Ӏубайдас хаьттира Делан элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, Делан элча», аьлла. «ХӀай Делан элча, أحد خير منا, тхоьл дика цхьа, тхоьл веза цхьа хир вуй?» аьлла. «أسلمنا معك, хьоьца ислам тӀе а эцна, وجاهدنا معك, хьоьца гӀазоташ а деш, хьуна агӀон тӀе а хӀиттина Ӏаш ду-кх шаьш, Делан элча, шайл везаниг кхин цхьа хир вуй?» аьлла хаьттира цо. Делан элчано аьлларг хьовсийша, ша бусалба вежарий. «قال: نعم». Делан элчано элира-кх: «Ву», аьлла. «قوم يكونون من بعدكم يؤمنون بي ولم يروني». Цхьа къам хир ду-кх шен умматех, цхьа бусалба нах хир бу-кх, шега ийман диллина хир бу уьш, ша везаш хир бу уьш, ша гина воцуш, аьлла, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна. Ай бусалба вежарий, ай дуьне дахарам дӀадер ду. Ахь дика динехь, хьайн диканаш эцна дӀагӀур ву хьо. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, элча реза ван гӀерташ, нагахь санна ахь къахьегнехь, оцу диканаш санна дӀагӀур ву хьуна хьо. Нагахь санна хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, иблисега ладогӀа, иблисан муьтӀахь хилла, цуьнан хьайн доттагӀа а вина, Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаддита баьхна хила долуш долу белхаш, уьш эцна хьо нагахь санна, дуьненна хьалха а даьккхина хьо нагахь санна леллехь, оцу боьхаллаций Дала хьалха дӀагӀур ву хьуна хьо. Нагахь санна Дела реза воцу хӀума хьайгахь далахь, тоба дойлахь, Дела реза воцу хӀума Ӏаддуьтийлахь, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатана тӀаьхьа а возийла хьо, бакъ долуша, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала юха карладоккхуш боху вай, нагахь санна шайна шаьш веза, ша веза бахахь, шен элчанна тӀаьхьа довзийла шу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь шена Ӏибадат динчарах, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша хьехийначарах, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан дезачарах, Къуръан Ӏамийначарах, Къуръан чохь долуш долу ахькамаш, уьш довза а довзуш, уьш Ӏама а деш, и ахькамашна тӀаьхьа а довзуш, оцу Къуръанца Ӏамал йинчарах дойла вай.